Haraldur Kristjánsson, viltu ganga að skilja við þessa hálfuðu drusli sem stendur þér við þér? Lögulega eiginkona þín. Heitur þið því að fyrirlita bróðurinnar, fyrsta landskjörni þingmann smáborgaraflossins sem býður sér alltaf í mat heima hjá þér og drekkur vínið þitt þegar þú ert sofnaður? Heitur þið því að fyrirlita móðurinnar og hafa anstig á smákókunarmennar sem hún bakar alltaf fyrir jólin og hata hana fyrir að kalla því gælunafninu Ditti Dauðibli? Heitur því að fyllast anstíð og viðbjóð þegar hugsa til þess að hún klippir alltaf á sér táneglunar þegar hún er komin upp í á kvöldin og það vilja ávallt finna sér leið yfir á þinn helming og stingast upp í rassinn á þeir og svo að þið er sofið í sikvara herbygginu. Heitur því að hata hana og fyrirlita þar til dauðin aðskilur ykkur? Já, fín. Þuríður Adolfsdóttir, vilt þú yfirgefa þannig mann sem er lögulegur eiginmaður þinn, heitur það að leggja fæða á hann og fyrirlíta og hat út af lífinu litla loðna mörljétna leikfungamannsan sem hann er vanur að sofa með? Heitur því að gleyma aldrei svo lengi sem þú lifir hvaðan var lélugur í rúminu? Og þá varst orðin dauð þreytt á því að þurfa okkur í einasta kvöldi að gleðja með því að segja hughreystandi að það var ekki starðin sem skiptir máli. Og ég samanburði við það að sofa hjá honum kefti meira út úr því kynferðislega að hlusta á gamlar plötur með hljómsveit Óla Gauks. Heitur því að framfylgja öllu því sem hér er verið upptalið? Já. Það er í góðu lagi. Kæru börn, ég lýs ykkur hér með skilin á borði og sæng og kotta og hnífapörum og húkokkum og öðru því lauslegu sem voru vön að fleyja hvort í annað. Haraldur, þú mátt berja fyrir vinandi konuna þín. Það er ekkert að þakka, bara að kíla það. Á ekki að fara að pilla sig? Það þarf ekki að fara að snemma í háttinn? Það er ekki að bera út morgunblæðið í fyrramálið? Komdu, ég ætla að sýna þau skrúðhúsið.